Pnawn da, Cynhadledd. Dwi'n cael y fraint o fod yn lefarydd tai a chynllunio Plaid Cymru yn y Senedd ers 6 mis bellach, a fyswn i'n licio rhannu chydig o ngweledigaeth i efo chi heddiw yma. Dros y misoedd dwytha, dwi wedi bod yn gweithio ar bolisia penodol i fynd i'r afal ar argyfwng tai sydd yn effeithio ar filoedd o bobl yn ddyddiol yng Nghymru. Ac mi fydd y polisia ar hynna yn cael ei cyhoeddi dros y misoedd nesaf yma. Mae sicrhau fod gan pob person a phob teulu gartra addas a chynnes yn greiddiol fod gan pawb y cyfle i gael to uwch eu penna a chartra clud i fyw ynddo. Mae hyn yn greiddiol i weledigaeth Plaid Cymru o Gymdeithas Deg a Chymdeithas Gyfartal, ac mae o hefyd yn greiddiol i'r agenda ataliol. Da ni'n clywed yn aml am yr angen i symud tuag at bolisia a chyllideba sy'n rhoi pwyslais ar atal problema yn hytrach na delio efo problema sydd wedi cyrraedd pwynt argyfwng. A mae hyn yn arbennig o wir am dai. Sicrhau cartre clud i bawb ydy'r weithred ataliol bwysica oll. Bydd cartre cynnes sydd yn rhydd o damp a llwydni yn arwain at lai o broblemau iechyd a llai o bwysa ar y gwasanaeth iechyd. Ac mae plant sy'n tyfu fyny mewn cartra addas yn llawer mwy tebygol o fanteisio ar eu haddysg a mynd ymlaen i fyw bywydau llawn a sefydlog. Mae'r ffaith fod cynifer heb du yn methu fforddio tŷ yn ei brywydd, tra mae eraill yn manteisio ar berchnogi sawl tŷ, yn symbol clir o pha mor anghyfartal ydy bywyd yn y Gymru gyfoes. Ond gweitha'r gwerth ataliol, dydy tai a'r maes tai ddim yn flaenoriaeth i Lywodraeth Cymru. Dim ond 4.9% o holl gyllideb y Llywodraeth sy'n cael ei wario yn y maes tai. Does na ddim gweledigaeth, does na ddim strategaeth, ac mae'r gweithredu mwyn taclo'r argyfwng tai yn affwysol o ara deg. Mi fydda Llywodraeth Plaid Cymru yn rhoi ffocws clir ar y maes tai fel rhan ganolog o'r weledigaeth ataliol, rhan ganolog o'r agenda iechyd cyhoeddus a rhan greiddiol o ddileu anghydraddoldeb. Mae gan bawb yr hawl i gartra digonol. Mae Plaid Cymru yn credu mewn ymgorffori'r hawl i gartra yng nghyfraith Cymru. Be sydd yn mwy sylfaenol na'r hawl i gartra? Bydda deddfu hefyd yn rhoi ffocws clir ar weithredu. Ond gyfeillion, mae angen gwneud llawer mwy na chreu hawl mor bwysig ydy hynny. Yn syml, mae angen digon o dai ar gyfer cartrefu pawb a'r rhentu sydd yn deg. Ac mae angen newid diwylliant fel bod rhentu tŷ yn opsiwn synhwyrol i bobl o bob oed, fel y gymau o mewn llawer o wledydd ar draws Ewrop. Mae'r stoc tai presennol yn diflannu o dan ein llygyd yn rhai o ranna mwyaf prydferth ein gwlad. Ail gartrefi drydfawr yn Brython Broedd, yn wag am ranna helaeth o'r flwyddyn, ond yn gyrru prisia tai tu hwnt i gyrraedd pobl leol sy'n gadael yn Broedd ac yn gwagio yn cymunedau ni. Mae gormod o gartrefi yn fusnesau llety gwyliau tymor byr gan arwain at grebachu'r stoc tai sydd ar gael fel cartrefi i bobl leol. Ond, diolch byth, mae'n ymddangos fod y polisia ddaeth i rym yn ddiweddar yn dechrau cael effaith. Mae ymchwil gan Gyngor Gwynedd yn dangos fod y llif ail gartrefi oedd ar ei anterth yn y cyfnod clo wedi arafu yn sylweddol. Mae prisia tai yng Ngwynedd wedi gostwng 12%, ac fod hi'n rhy fuan eto i wybod yn union pam fo hyn yn digwydd, wel dyma newyddion ardderchog i bobl ifanc lleol sydd wedi eu prisio allan o'r farchnad ar hyn o bryd. Polisia radical
y mae Plaid Cymru wedi bod yn ei harddel ers blynyddoedd sydd wedi dod i rym. Ni ddaru fyny gweithredu gan y Llywodraeth Lafur a drwy'r cytundeb cydweithio, fe gafon ni gorfodi i roi polisia blaengar ar waith. Felly llongyfarchiadau mawr i Gyngor Gwynedd a Pharc Cenedlaethol Eryri am arwain y ffordd drwy ddefnyddio'r pwerau newydd a gweithredu lles cymunedau. Ond mae angen newidiadau llawer mwy sylfaenol mwyn creu gwir newid. Bydda creu'r hawl i gartra digonol yn gyrru'r gwaith yn ei flaen. Mi fydda gan Lywodraeth Plaid Cymru ffocws clir ar gynyddu'r cyflenwad o dai cymdeithasol. Bydda'r gwaith yn dechrau o'r diwrnod cyntaf, ym Mai 2026, gan ddilyn ôl troed 2 wleidydd blaenllaw o Gymru. Yn syth ar ôl yr rhyfel byd cyntaf, fe wnaeth y prif weinidog bryd hynny, David Lloyd George, addo gwneud tai yn flaenoriaeth. A gan Eirin Bevan ddaru gyflwyno deddf tai 1949. Erbyn diwedd y 70au, roedd yna 5 miliwn o dai. Treuan o'r holl stoc tai yn dai cymdeithasol, oedd yn cynnig sefydlogrwydd a sicrwydd i deuluoedd. Roedd tai cymdeithasol yn ased yn aelor wladwriaeth. Mi gafodd hyn i ddifetha a'i ddatgymalu'n llwyr gan un wnaeth ddifrod mawr i Gymru, sef Margaret Thatcher, a'r polisi hawl i brynu oedd yn rhan o ddeddf tai 1980. Hanerwyd y nifer o dai cymdeithasol. Wnaeth Blair a Brown ddim o alliadfer y sefyllfa. Fe ddiddymwyd y polisi hawl i brynu yng Nghymru yn 2018 ac o'n i'n un o'r rhai gafodd y fraint i siarad o blaid hynny yn y Senedd. Coeliwch chi beth, mae'r polisi'n dal i fodoli yn Lloegr o dan y Llywodraeth Lafur bresennol a dim golwg bod nhw am newid hynny. Does dim dwywaith fod y polisi hawl i brynu wedi cyfrannu'n sylweddol at yr argyfwng tai presennol yng Nghymru. Ychydig iawn o dai cyhoeddus newydd gafodd ei adeiladu yn lle y rhai gafodd ei gwerthu yn gwbl groes i'r addewid. Heddiw, mae 140 o filoedd o bobl ar restra aros am dŷ rhent cymdeithasol yng Nghymru. Mae'r argyfwng costa byw yn brathu, mae'r argyfwng tai yn dyfnhau. Teuluoedd yn rhannu tai sydd llawer rhy fach i'w anghenion. Pobl ifanc yn symud o soffa i soffa gan ddibynnu ar rheilioni ffrindiau. Pobl yn defnyddio trafnidiaeth cyhoeddus i gael cwsg. Yn byw mewn ceir a fania. 11,000 o bobl yn byw mewn llety sydd i fod yn lety dros dro am ei bod nhw'n wynebu byw ar y stryd fel arall. Ond y dros dro yn aml yn parhau am flynyddoedd. 3,000 o blant Cymru yn rhannu stafall mewn gwesty. Teuluoedd yn byw mewn ofn dyddiol o golli eu tŷ rhent preifat. Nifer y digartra wedi cyrraedd ei lefel ucha erioed. Mae'r mudiadau sy'n cefnogi rhai sydd yn wynebu digartrefedd yn gwneud gwaith arwrol mewn sefyllfaoedd heriol o ddydd i ddydd. Ond mae'r cynnydd mewn yswiriant gwladol am ei heffeithio yn drwm a rhai'n gofidio y bydd rhaid iddyn nhw gwtogi ar eu gwasanaethau neu ddwy'n rhai elfennau i ben yn llwyr. Mae'r gwaith maen nhw yn wneud angen i barchu yn llawn. Mae gan llawer o'n trigolion mwyaf bregus anghenion dwys a chymleth ac mae angen cefnogaeth arnyn nhw yn ogystal â tho uwch eu penna. Ond, does dim rhaid iddi hi fod fel hyn. Mae gan Gymru y gallu i wedd newid y sefyllfa yn llwyr. Mae'n dod yn fwy amlwg. Mae'n dod yn fwy amlwg. Mae'r ffordd parhaol mwyaf effeithiol o ddelio efo'r argyfwng tai ydy creu mwy o dai cymdeithasol, fforddadwy
a safonol. Mi fydda Llywodraeth Plaid Cymru yn gweithio efo Llywodraeth leol a chymdeithasau tai i adnabod y gwir angen, i glustnodi safleoedd ar gyfer tai newydd, o resi teras i stada o bob math, y math cywir o dŷ yn y lle cywir. Tai newydd fydda'n agos at drafnidiaeth cyhoeddus ac yn rhan o gynllunio bwriadus i greu'r is-adeiledd cywir o'i cwmpas. Bydde angen newid ein system gynllunio, symud i ffwrdd o system sy'n cefnogi datblygwyr a chreu system lle mae anghenion pobl a chymunedau yn dod gyntaf. Mi fedrwn ni wneud hyn, mae'r gallu yn dwylo ni. Bydda Llywodraeth Plaid Cymru yn gweithio efo partneriaid lleol i droi tai gwag yn dai rhent parhaol, yn defnyddio manna addoli gwag, yn defnyddio gofodau gwag uwchben siopa ar un stryd fawr a'i troi yn gartrefi rhent cymdeithasol gan ddod â bywyd yn ôl i ganol trefi a dinasoedd. Fe fyddan ni'n gweithio efo cymunedau a'r gynlluniau sy'n cael eu harwain gan y gymuned, prynu eiddo sy'n dod ar y farchnad a'i troi yn gartrefi i bobl yn eu cymunedau, codi rhenti teg ac ailfuddsoddi i brynu mwy. Mae angen polisia cadarn a chynllunio strategol. I wneud hyn, mae angen penderfyniad. Penderfyniad i weithredu ac ewyllus i wireddu, a dyna mae Plaid Cymru yn ei gynnig. Oes, mae yna lawer o heriau, da ni'n clywed yn aml am rheini wrth i lafur esgusodi ei methiant. Mae angen ffocws clir ar ddulliau ariannu orloesol, taclo diffygion y maes cynllunio a ffrinder tai. Yr unig ffordd i greu'r trawsnewidiad anferth sydd ei angen ydy drwy ethol gwleidyddion sydd ar dan am weld Cymru well. Gwleidyddion Plaid Cymru. Gwleidyddion Plaid Cymru sydd efo'r tân yn ei bolia i greu Cymru well. Mae gynnon ni gyfla gwirioneddol i daclo'r argyfwng tai a chreu atebion hir dymor fel nath Lloyd George a Bevan. Mae yna gyfle gwirioneddol i ddefnyddio'r egni a'r dycnwch sydd yn rhengoedd y blaid bydd pawb o'n cydwladwyr ni a chreu cymdeithas sy'n gydradd a theg. Mae maes tai yn galw am drawsnewidiad mawr. Dewch i ni weithio dros ethol Llywodraeth Plaid Cymru a rhoi cychwyn yn syth a rhoi chwyldro ar waith yn y maes tai. Diolch yn fawr.